Cómo enfrentar a quienes juegan sucio. No con moral, sino con inteligencia. Sin gritos, sin drama, solo movimiento frío y precisión emocional. Antes de empezar, este método es sobre cómo usar inteligencia estratégica para protegerte de quienes ya rompieron las reglas. Este no es un manual de venganza, es una guía de supervivencia en ambientes donde otros juegan con ventaja. Comencemos. ¿Alguna vez has tenido cerca a alguien que no juega limpio? Que no ataca de frente, pero manipula. Que no dice mentiras directas, pero distorsiona. Que no se lleva el crédito, pero te hace dudar de ti mismo. Maquiavelo vivió rodeado de gente así, y sobrevivió no porque fuera más fuerte, sino porque entendió algo clave. No puedes vencer a quien juega sucio usando reglas limpias, pero tampoco cayendo a su nivel. La verdadera victoria está en otro lugar. Entonces, ¿cómo vences a quien juega sucio? Primero, no les das acceso a tu reacción. Tu silencio es su peor enemigo, tu calma, su derrota. Porque necesitan verte alterado. Necesitan que respondan para justificar su siguiente movimiento. Así que respira, escucha, sonríe y sigue adelante. Segundo, controlas la información. No compartes tus planes. No explicas tus decisiones. Dejas que ellos adivinen. Y cuando adivinan mal, no los corriges. Tercero, te vuelves impredecible. No actúas como antes. No sigues patrones. Ya no caes en sus trampas emocionales. Y eso genera inseguridad en quien creía tener ventaja. Cuarto, los dejas cansarse solos. Quien juega sucio necesita atención, necesita testigos, necesita reacciones. Así que si no hay fuego, no hay espectáculo. Y cuando nadie les da poder, su juego pierde fuerza. Maquiavelo sabía que el verdadero poder no está en ganar una batalla, está en no tener que entrar en una. Así que la próxima vez que alguien venga a jugar sucio contigo, no respondas. Observa, analiza y simplemente cambia el tablero. Porque ahora sabes cómo vencer a quien juega sucio sin pelear, sin hablar, sin perder la paz. Hasta la próxima.